Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Шаркан ёросын туннэ нуналлы 35 процентсэ ю-тысьсэс октӥзы-калтӥзы. Азьмынӥсьёс пӧлын Кипун, Исток но Восход эштосъёс. Отын ӝынэз бусыоссы бушатэмын ни. Но куазь кӧс улэмен урожай туж ӧжыт. Соин сэрен Шаркан ёросысь Восход эштосын пудо йырзэс кулэстыны малпало. Кизьыны ю-тысьсы тырмыт люкаськиз ке, фуражлы кылем арын ӵошатыса кык поллы ичигес. Азьланьтэ Вероника Ваулина. Шаркан ёросысь Восход гурт возёсысь егит механизаторлэн Александр Котоваловлэн комбайнэз сӧриськиз. Со нырысетӥ арзэ эштосын тырше. Арнялэсь трос комбайнэз ӟеч ужаз, табере сылэ. Пияш сюлмаське, ю-тысь утялтонэн ӝеганъёс гинэ медаз кылдэ вал. Кема ӧвӧл тупатонэз, запчасть мар ваё ке, 1-2 час зыркод. Возёслэн складъёсаз кидыслы чаклам ю-тысь люкаське. Таяз складэ гинэ 40 тонна йыды ворттэмын. Али машинаен ваем кидысэз ужасьёс одӥг интые люкало. Кидысэз всё равно кылем арынлэсь лябытгес. Малы? Ма куазь кӧсгес вал но. А зоро мар луысал ке, действительно чебер луысал. Мылкыд куашкамын быдэс эштослэн. Туэ ю-тысь удалтэмын ӧвӧл, зоръёс палэнтӥ ортчизы. Восход эштосын 3000 гектар кизёно музъемзы. Будэто ваньзэ: ӟег, чабей, йыды, одӥг но трос аръем турынъёс, кукуруза. Кылем арын 1 гектарысь 20 центнер ю-тысь басьтӥзы, туэ кык поллы ӧжыт. Кидысэн, малпасько, кидысэн потоз таиз хозяйство Восход, лэсьтозы кӧня кулэ кидыс. Наверно, кӧня ке вузан но лэсьтозы ещё на, а вот фуражное зерно милям ведь свинокомплекс вань на, и туж трос отчы фуражное зерно дасян кулэ вал. Конечно, со уз ок мыны. Толзэ кызьы ке но потом понна Восход эштосын пудозэс кулэстыны малпало, но кысконо скалъёссэс кельтозы, йӧлтэк табыш уз люкаськы. Туннэ нуналлы Восход возёсын 45 процентэз ю-тысь октэмын ини, куарусён толэзёзь ужзы йылпумъяськыны кулэ. Кемалась ик ӧвӧл ёрос кивалтӥсьёс Самарае вуылӥзы, отысь фуражлы ю-тысь вайыны вераськемын. Вероника Ваулина, Анастасия Александрова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Яр ёросысь Озёрки гуртысь фермаын али араз 3,5 сюрс тонна йӧл кыско, со ӧжыт. Туэ 4 сюрсозь вуттыны чакламын. Пӧрмоз-а меда, йӧлэз будэтон понна кулэ ӟеч сиён, минерал ватсэтъёс, выль техника, егит ӧнерчиос. Соосты басьтыны-кутыны возёсын луонлыкъёссы ӧвӧл. Поттэм табышсы ӧжыт. Йӧлзэс келян понна урод сюрестӥ трос иськем ортчоно яке сое дунтэмен вузано луо. Мугез — Чупчи шур вамен куашкам выж. Кӧня ке ар талэсь азьло ай ёрос центрозь сюрес 35 иськемлы вакчигес вал. Ярез но Озёркиез выж герӟалляз. Выжлэн кузёез леспромхоз вал. Предприятие банкрот луиз, выжез эскерись-чаклась ӧз луы ни. Табере курадӟо висисьёс, ёрос центрын ужасьёс, вузкарисьёс, уката но возёсын ужасьёс. Гуртоос ёрос кивалтэтэ одӥг пол гинэ ӧз ни вазиськылэ. Али со 35 иськем сюрес кӧльыен кисьтэмын. Дымбырйы ик сюресэз асфальтэн шобыртоно. Соку калык Чупчи шур вамен выж сярысь вунэтоз, лыдъяло ёрос кивалтӥсьёс. Россиын парсьёс пӧлын африкан чума вӧлмонэн кышкытлык возиське. Удмуртиысь ветеринария управлениын ужасьёс калыклы вазисько: парсь бырон учыръёс нюлэсъёсысь, свалкаосысь но мукет интыосысь кыр но гурт парсьёслэсь шейёссэс шедьтон учыръёс сярысь ӝегатскытэк ивортоно ветеринария станциосы. Парсь вордон туннэ Удмуртиын табыш поттыны луонлыкъёс сётӥсь удыс. Соин африкан чума но ящур черъёсты шаерысьтымы гурт предприятиосы лэзёнтэм понна элькун кивалтэт вань амалъёсты уже кутэ. Шаерысьтымы пӧртэм сэрегъёсысь мушкасьёс люкаськизы Лудорвае. Татын чечы спас ортчиз. Ужрадлэн валтӥсь ужпумез — мушез сӥлы карон. Чечы вузасьёс но сое басьясьёс понна та зэмос праздник луиз. Азьланьтэ Светлана Кибардина. Чечыез, мушез, ужась калыкез данъяса, Лудорвай музейын арысь аре чечы спас праздникез ортчытъяло. Туэ но татчы шаерысьтымы трос гинэ мушкасьёс люкаськизы. Таяз радэ со сӥземын вал муш вордӥсь семьяослы. Муш семья шуиськом ведь, но удмуртъёс шуо, семьяяд пе улон умой ке, соку пе муш но удалтэ шуыса ведь. И соин ик ми таяз арын каримы нырысьсэ семьяен пичильтык культурной программа, кытын соос нылпиоссы но, пересь-атайёссы но, анай-атайёссы но возьмато асьсэлэсь пичильтык быгатонлыксэс. Семьяослэн зэмос быгатонлыкъёссы адӟисько ини ӝӧк вылын. Со пӧртэм посудаосы тырем чечы но мушъёсын поттэм мукет ваньбур. Муш вордӥськом, со понна асьмеос но успокаиваськиськом. Ужаськом отын, мылкыдмы но капчи луэ. Собере соос не только ведь чечы ваё, Мушлэсь туж, мушъёслэсь лекарство но лэсьтӥськомы. Ачим мон ветеринарным врачом ужамын 37 ар, пенсие потӥ ини но. Мынам мылкыды кыске вот продукты пчеловодства, туж трос милям мазь лэсьтӥськомы асьмеос, настойка подмора но лэсьтӥськомы. Муш кадь ужась, чечы кадь ческыт. Таӵе веранъёс удмуртъёслэн кылдуньязы ӧжыт ӧвӧл. Угось асьме калык вашкала дыръёсысен муш вордэ, солы бадӟым дунъет сётэ. Удмуртъёс мушез лыдъяло Инмарен ыстэм кузьымен. Али но ческыт сиён вузкаронъёсын лыдъянтэм ке но, чечы ке ӝӧк вылын, солэсь дуногес утялтон ӧвӧл асьме калык понна. Ой, чечы со кызьы, одӥг кылын но кызьы но сое уд вера, со сыӵе ческыт, дано, дуно. Ну, эмъюм сярысь ке учконо, чечы ваньмызлэсь марым каре. Ну, кызьы шуоно. Кынмыкы но, огшоры куно пырыкы но, мунчоысь потэм бере чечыен чай ю ай, солэсь ческыт юон номыр но ӧвӧл. Беризь, сьӧчабей, возьвыл сяська шӧмо чечы палэнтӥ ортчыны нокинлы уг сёты. Басьяськисьёс окто асьсэлы кельшемзэ. Лудорвае люкаськем мушкасьёслэн мылкыд умой, но кытжожзэс но вератэк ӧз кельтэ. Мед Удмуртиын ӧвӧл, закон о пчеловодстве но ӧвӧл вообще. Вот, наверное, государство масштабын малпаськыны кулэ со сярысь и мар ке но лэсьтыны кулэ. Чечы Удмуртиын туж трос, туэ особенно. И некытчы карынзэ. Чечы спасэн кутске Успенилы сӥзем визян вакыт. Кыстӥськоз со 28-тӥ гудырикошконозь. Инмар анайлэсь, дун-чылкыт Мариялэсь кулэмзэ, умме усемзэ пусъён нуналозь. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт пиналъёслэн «Ӟечбур» газетсы лыдӟисез доры вакчи сюрес утча. Та вакыт газетлы гожтӥськон выль амалъя радъяське. Яратоно изданиез ар ӵоже басьтон вылысь удмурт кылъя дышетӥсьёслы яке лыдӟиськонниын ужасьёслы вазиськоно. Таӵе амал газетлэсь дунзэ но кулэстэ, гожтӥськись кие но капчиенгес вуыны кулэ. Нимысьтыз Москвае межрегиональное агентство подписки шуиськом, солэн каталогаз ӧм пыртэ «Ӟечбур» газетмес, малы ке шуоно, гужем пиналъёсты но, дышетӥсьёсты но огазеяны секыт. Соин ик ми малпамы тани таӵе ужез удмурт кылъя дышетӥсьёс но библиотекаын ужасьёс пыр радъяны. Таин ваньмыз. Нунал ӵоже корреспондентъёсмы тыршозы выль иворъёсты люкан бордын. Учке милемыз ӝытазе 19 час но 40 минутэ. Пумиськытозь.